Lam hla lam nai ihsin RVA service, Falam service ih Thuthang ṭha rak ngai ṭheutu duhdawtmi nu le pa le u le nau pawl, Bawi Khrih hmin in damcak zetin nan kut ka lo kai hai si. Tuiṭum ah hin Rom ram le Pintit ram ih thlacam kan va zawh, phaya phu kan va fehnak thu hi tawinak tein run lo hlawm ka duh si. Tuisun ni tiang lam in hruaitu, phaya phu kan fehnak ih kan feh lam ihsin kan thlen tiang damcak zet ih lam in hruaitu thluasuahtu Pathian hnenah hmasa bik lungawi thu ka sim duh a si. October ni 19 ihsin ni 30 lak kan va feh ih Kawlram ihsin minung 26 kan feh. Fara puithiam hi minung pariat kan si. Sister pawl hi pahnih an si ih a dang pawl cu pawlpi Khrihfa pawl an si ih, Catholic a si lomi pakhat tla in telpi thei. Hmasa bik ih kan va fehnak cu Lut Mero kan ti ih Lut khua ih Bawinu Mary a rak langnak Pintit ram ah a si. Cumi cu kum 14 a simi, fala note Bernadette timi hnenah Bawinu Maria kha voi 18 rori a rak lang. 1858 kum ah a si ih, cumi ih thawkin tuisun ni tiang leilung tlun ih Catholic pawlpi hmuahhmuah ih Nu Mary puai tum bik kan feh ṭheunak le puai kan tuah ṭheunak Nu Mary sunloihnak ahcun pawlpi ih kan senṭha, kan thupit biknak hmunram khi a rak si. Ih kum khat ah hin minung ting 500 tluk lai hi thlacam zawh an rak um ringring. Cumi ah kan va thleng ih minung kan tam zet, tuihlan ihsi kan rak feh duh zetnak, kan rak saduhthah ringringmi kan va thlen tikah lungawi a um zet. Ram tin ihsi, Nu Mary sunloihtu, upattu, damnak duh ih thlacam ṭha zawh pawl kha tampi minung kan tong aw. Mithianghlim Bernadette ih tipil a innak biakinn te ah khan hmasa bik kan lut ih thla kan cam. Lut khua timi cu khua fate si, asinain tui Bawinu Maria a lang hnu khan leilung tlun kil kip in miphun kip in, khawm zawhnak ah, thlacam zawhnak ah kan rak hmang ih a sunglawi zetmi khua ah a cang. Hitawk hmun ah hin ni thum kan cam ih ni hmasa biknak ah biakinnpi hi ṭhat hnih a si ih tlunta bik ṭhat ah misa kan tuah ngah, Kawl hla tete tla kan sak ngah, lungawi a um zet. Cumi kan thlen a zan ah khan Sidan hleh le chin kan ti ih phayawng dain tete vang ihsin rosary thlacamnak kan nei ih minung burpi pawl thawn a sunglawi zet. Ṭong phunkim in in hruai ih kannih in kanmah le ṭong cio in kan let ih, rosary voi 50 khatin hla sak phah thawn kan zaten, upatnak thawn, ṭihzahnak thawn, lungawinak thawn Nu Mary sunloihnak kan rak nei a sunglawi zet. Cun a thaisun ah a ni hnihnak ah misa tuahnak kan nei ih Pope Pius pahranak in Bawinu Mary a rak lang kum, kum 100 kimnak ah khan leihnuai biakinn tumpi a rak sak. Ih cuih leihnuai biakinnpi ah khan zarhkhat voihnih khawmnak misa an rak tuah ṭheu ih cumi kan va thlen caan ah kan tong ngelcel ih a sunglawi zet. Leihnuai biakinnpi ah misa kan tuah ih siangbawi pawl lawng hman hi minung 200 lai kan kim ding, siar cawk lo tluk khi kan si. Biakinn a tum zet. A tlun ih zoh cun, hiti, hrampi mawi zetzet le pangpar mawi le thingkung tivek khi a um, biakinn ti a lang lo. Asinain a luhnak khua kan vong luh kha cun kum tinte khawm zawhtu, thlacam zawhtu, dam lo tam sinsin, tam sinsin tikah khavek biakinn tumpi kan ṭul rori si tiah Pope Pius pahranak in a rak sak ih, cumi hmun ah International Mass an ti, hmun tinkim ih a rami siangbawi hmuahhmuah bishop pawl ih hruainak thawn misa kan tuah ngah sunglawi zet. Cuih ni khalah tlangpar te ah kan va kai ih thinglamtah lampi hmun 14 thinglamtah lampi thlunnak tla kan nei ih a nuam zet, thinlung khal le hna ngam zet, lung a si zet, thlacam a nuam, feh a manhla zet. Cuih sin a ni thumnak kha Bawinu Mary a langnak lungkua biakinn ih a sir zawngah tualrawn tumpi um ih, cumi Bawinu Mary a langnak lungkua rori ah tla Meroku, cumi ah tla misa kan tuah ngah a ni thumnak ah lungawi um zet, ruahpi a sur ih zingpit nai 6 a si ih, mi an ra lo ding kan ti, kan khuk hnuai caciar thluh. Asinain misa kan van thawk cu tualrawn ah mipi cu thawngkhum ihsin misa a thawk in a cem tiang ṭha zet tein misa an kai thei, kan tel thei ih sunglawi zet. Ih Nu Mary Bernadette hnen ih a rak lang lai ah khan, na umnak kha von huat aw tiah leilung kha a rak huatter. Bernadette in a von huat ih cirhti hong pawt. Cumi cirhti hi tuihsun ni tiang a luang rero ih mi tampi dam lo pawl damnak an rak hmuh ṭheunak ti a si. Cumi khal cu nitin kan in ngah. Hrekkhat cu takkholhnak tla um, kut le ke dam lonak, kan hmai, kan mit, kan hna tek dam lo khal le cuih ti thawn kan kholh. Cutin damcahnak tampi kan hmu ih a sunglawi zet. Ih tui kan Laitlang lam ih kan hmuh ṭheumi biakinn kiang tete, Meroku kan ti, lungdawl tete kan tuah ṭheumi pawl tla hi, hi Lourdes khua ih Bawinu Mary a langnak in a rak thawk. Curuangah tui Bawinu Mary lungdawl tete, lungkua tete kan tuahmi pawl ih kan hrampi, culole kan nu bik a si kan ti le tla sual lo. Curuangah tuiṭum ih thlacam zawh ih kan va fehnak ah kan duhdawt, kan ṭihzah, kan upat zetmi Nu Mary hnen va leng, mai nui in va thleng tlukin ka ruat aw, thinlung ah hna ngam zet, lung a awi zet. Cuih sin kan pawk sal ih Rome khua, cumi cu Italy ram ah a si ih Rome khuapi ah kan va thleng. Ih zinglam in Catacomb timi ah kan va leng ih Catacomb timi cu leihnuai thlanmual tinak a si. Rome siangpahrang pawl in Khrihfa pawl hramthawk lai ah khan voi tampi, minung tampi an rak that, harsatnak an rak pek. Cutikah kaih le thih ṭin Khrihfa pawl kha Rome khuapi ih a hnar pawn deuh ah leilung kua sungah an rak thup aw. Cuih sung khalah mithi tampi an um, cuih sung khalah an khawm. Ih cuvek ih lungkua, leilung kua ih an rak thuh awknak, an rak relhnak le an rak thihnak thlanmual pawl hi tum deuh deuh, hmunpi deuh hi panga hrawng a um ih, cumi lak ih a tum bik kan va leng ngah ih, a hmin ah Mithianghlim Callisto ih hmun hmuan ti khan hmin an rak pek. Ziang ruangah ti le, Pope Zephyrus in Deacon Mithianghlim Callisto kha khami lungkua, culole leilung kua rak kilkhawitu dingah ṭuanvo a rak pek. Ih cumi sung kan vong luh ah hin ṭhat 4 tluk a sang ih tlun tabik in kan lut ih thlan hmun tete hi phar vek hin, mi upa deuh an phumnak si le sau deuh um, nauhak ti vek si le tawi deuh. Cumi san lai ah cun zinan si kan ti ding ih kheng tete, leilung kheng tete ih sathau van an vannak tete pawl tla um ih, himi lungkua sungah hin Pope minung 16 hrawng hman hi an rak vui tiin kan thei a si. Ih hrekkhat nih tla cun cumi san lai ah Pope ti vek te an rak um a si ti tla an zum lonak, rinhlelnak tla an rak nei. An um tuk famte, ziang ruangah ti le kum 300 sung rori kha Khrihfa zalennak an rak ngah lo ih hremnak, harnak, thihnak kaihnak an rak ton rero tikah kum 300 sungah cun Pope tampi tla hruaitu kan rak nei zo. Curuangah himi thlan hmun sungah hin tui a va feh pawl in tla khawmnak misa kan tuah thei i, cumi leitang thlanmual sung i khawmnak ah tla keimah a hruaitu bik ah tla ka tel ngai, ka lungawi zet, ṭih tla a nung zet, lung tla zur zet, hi vek lungkua sung men ah kan Khrihfa pawl hi ṭih le phang in an rak nung rero, an rak khawm rero, an thlanmual par, an thlan hmunte ah tla misa raithawinak an rak tuah rero ti vek pawl von ruah tikah kum 2000 lai san lai i kan Khrihfa pawl i zumnak kha a va sunglawi ve. Tuisun tuini tiangah Jesuh Khrih hi a nungmi Pathian a si e ti an thlanmual, an thlan hmunte kan thlennak hin anmah in in sim rero lai. Curuangah an zumnak le kan zumnak pawl hi ziangtlukin a bang rero a si. Anmah i pawlpi le kan pawlpi hi ziangtluk khat a si ti pawl von ruah rero ah lungkhal le hmui zet, diriam zet, thinkhal le thir zet i cumi kan leng ah, cuihsin cumi sun zanlam ah khan Saint Mary Basilica kan ti, Nu Mary hmin put i an sakmi biakinnpi kan va leng ngah. Cumi biakinn khal Rome ah hin Basilica timi cu biakinn tumpipi khen si, a thupi bik Basilica pali um. Cumi pali ah hin Jubilee sangka timi kha kum 25 voikhat lawng an ong ṭheu. Kum 2000 lai voikhat an ong. Cumi kum a cem in an khar i kum 25 sung kha cui sangkapi pawl kha khar ringring a si. I tu 2025 kha Jubilee sangka kha an ong sal. Cumi sangkapi i va luh kha Jubilee thluasuah kan conak te cu a si. I mithianghlim Bawinu Mary hnen i apmi biakinnpi kha AD 352 ah Pope Liberius in a rak thok i, cumi ah hin Pope pariat hrawng cumi biakinn thuai lamah an vui, an phum a si. Tui Pope Francis maw, netabik i in tansantu Pope Francis i thlan khal le cumi Saint Mary biakinnpi ah a um. Pope Francis Pope i an hril ve tein cui biakinn ah va pan in thla a cam cih, a thih zawngte khalah kei cu Saint Mary biakinnpi ah i vui uh, i phum uh, tiah amah in a rak dil. Pope a tam sawn hi cu Saint Peter biakinn tangah an rak si ṭheu, phum an rak si ṭheu. I tui Saint Mary biakinn tangah tla Pope pawl i thlan hmun pariat kan hmu thei. I curuangah khai Khrihfa pawl luatnak an rak hmuh in biakinn sak an thok khawm khal le duhtawk in zarhpi ni ti vek khalah zalen zetin, zalon zetin, ol ai tein an tong aw thei, hna an ṭuan tlang thei, meeting an tuah tlang thei, cumi cun biakinn sak kha an thok, an thok. Cumi biakinn pipi pawl kan von hmuh ah hin Catholic Khrihfa, Catholic pawlpi, Catholic kawhhran hi Bawi Jesuh dungthluntu pawl 12 pawl thawn a pehzom awmi kawhhranpi a si ti khal hi a fiang zet el theih lo a rak si. Cumi cu nikhatnak kan hmannak si. Ni hnih lawng kan cam ngai, ni hnihnak ah khan Saint Peter biakinnpi kan va thleng, Vatican City timi si i, Saint Peter biakinnpi khal le leilung tlun Catholic pawlpi i kan centre bik, kan biakinn tum bik tla a rak si i, a thianhlim zia, a thupit zia hi kan zate hrang i kan centre pi a si. Saint Peter biakinnpi le Vatican kan vong thlen cun, aw, biaknak lam le thlarau lam i ka pa inn ka thleng a si, tiah kan hna ngam, kan lungawi nasa. Tuihlan ihsin len kan duh zetmi, zumnak lam i kan thupi zetmi leilung tlun pumpuluk i kan tonawknak, kan centre pi, ṭhanah chuk kan thupit biknak hmun kha a rak si. I hi Saint Peter biakinn ah khal Pope minung 90 hrawng an rak phum a si timi hi thuanthu a um. Hi khal le AD 326 hrawng in biakinn an rak sak thawk ih neta neta cu a san a san in tum deuh le mawi deuh in tla an rem vivo ko ih a hram an rak thawhmi kha hitawk Saint Peter biakinn ah hin Peter an rak thahnak hmun khal a si, Peter an vuinak hmun khal a si hi biakinn ah. Curuangah hi biakinn tangah Pope 90 tluk an vuinak hi Peter ih thlan kiangah pawlpi in hruaitu san khat hnu san khat Pope tampi an phumnak thlan hmun khal a rak si. Hitawk khalah sunglawi zetin zarhpi sun khawmnak kan Pope thar a simi Leo ih misa tuahnak ah kan tel thei ih a thluasuah tla kan co. Cuihsin nai 12 ah Angelus thlacamnak tla in hruai ih cumi ah thluasuah in pe bet lala, thluasuah voihnih kan dong. Cumi khawm ṭheh in Peter biakinnpi ih Jubilee sangka kan lut ih biakinn sungah tla thla kan cam, zuk kan zuk. Minung cu a pit in kan pit si ko, tualrawn ah siseh, Jubilee sangka ih lutmi pawl siseh, biakinn sungah siseh, minung cu siar cawk lo tlukin leilung tlun ki le kip in kan tong aw celcel ih a sunglawi a manhla zet. Cumi cu tui kan va feh lawng si loin tui Jubilee kum 25 kum khat sung hi nitin cutin puai tumpi an rak hmang rero a si. Cumi Peter kan len thluh in kan va feh ih Saint Paul biakinnpi kan lut. Saint Paul biakinnpi khal le Saint Paul a ruak an phumnak, an vuinak ih biakinnpi a si. Cumi khal AD kum 400 tlukah an rak sak thawk a si. Hi biakinn tumpi a si. Cutawkah thla kan cam ngah, kan zuk ngah, Jubilee sangka khal le kan lut ngah. Ih Saint Paul an thahnak a lu an rak tannak kha biakinn fate deuh si, cumi khal hmun dang deuh ah kan va leng ngah thotho. A lu an tan ih a lu leilung par ih a tlak ah voi thum a pet bet ih cuih voi thum a pehnak khalah cirhti tete, tidai tete a pawt. Cu khal le kan va zoh ngah, kan va thleng ngah a si, sunglawi zet. Hi Basilica a netabik a palinak ah kan dungzarh hrawng ih kan rak tuahmi Saint John biakinnpi, Saint John the Lateran timi biakinn kan va thleng ih zanlam khuamui zawng lam tla a si ih cu khal le Siangpahrang Constantine nih Khrihfa pawl luatnak, zalawnnak a rak pek tikah an rak sak hmasa bikmi biakinnpi kha a si. Ziang ruangah Saint John Lateran biakinn kannih lam hi Laitlang lam tiang puai in kan rak tuah rero ti le cuih biakinn hi leilung tlun ih um Catholic biakinn hmuahhmuah ih kan nu ti tlan kan ko, kan lu ti tlan kan ko. Ziang ruang ti le biakinn sak hmasa bikmi rori rak si tikah ih Saint John biakinnpi kha leilung tlun biakinn hmuahhmuah ih nu khal a si ih lu khal a si. Cutawk tla Jubilee sangka kan lut ngah ih thlacamnak le a phunphun zuk an tarmi siseh, sinṭuan tuahmi siseh, sunglawi zetin caan ṭha kan va hmang ngah ih lungawi um zet. Cule Saint John biakinn kiang te ah biakinn fate pakhat a um ih a thianghlimmi kailawn ti kha biakinn hmin a si. Cumi khal Siangpahrang Constantine ih a nu Helena nih Holy Land kan timi Jerusalem lamah tlawng in anih kha Catholic zumfektu zet a si, siangpahrang ih nu khal a si tikah khai an khualtlawnnak in Pilat siangpahrang nih Bawipa Jesuh thu a ṭhen lai ih Bawipa Jesuh kha an vuak an velh thi hnai thawi Pilat siangpahrang hnenih a hong kainak kaililawn kha sunglawi zetin Rom ah a rak tlunpi. Cumi kha atu tiang an reh ih cuih kailawn ih kai duh hmuahhmuah cu khukbil rori in kai kha a si. Bawi Jesuh ih a thisen tete a rak fornak tete khal le cross tete thawn khatin a hmat a ta theihternak tete an tuah ih cuih zawn tete ah kut tla, culole rosary tete maw, khukbil tein upat ṭihzahnak thawn dai ṭhepṭhep in khai kai lilawn te kha kai rak si. Cuih sin a kiangah biakinn fate pakhat a va um lala ih cumi khal ke lawnglawng in kan feh an nai awk tikah kan va thleng ih cumi biakinn te sung khalah Bawi Jesuh an tarnak thinglamtah ih a hniar kan ti ding maw, a phel te, cuvek tla a tang lai. Cun Bawi Jesuh thinglamtah an tar lai ih Pilat, thinglamtah par an thlai lai ih Pilat siangpahrang ih ca a rak tarmi, thingpheng a rak tarmi te tla kha a phel te, cumi tla um. Bawi Jesuh a lutlun, a lupar ih hling lukhum an khum ih hling pahnih khal le cutawk ah um. Bawi Jesuh tlawngkhen thawi thir thawi an rak khennak thir khal le pahnih a um. Cutin sunlawi zet ṭihzahnak thawn, upatnak thawn cumi biakinn khal kan lut ngah a si. Lungawi um zet, sunglawi zet, Jubilee sangkapi pali kan lut ngah. Cuih sin ni netabik kha tutiang ih a ruak a siat thei lo, a ṭoih thei lomi Padre Pio, mithianghlim Padre Pio umnak ah kan va feh. Cutawk khal le Rome ihsin nazi 8, 9 hrawng mawtaw thawi fehnak si, va hla zet. Ih Padre Pio cu Bawi Jesuh ih liamhma a kut le ke ah a tuartu kha rak si ih, misa a tuah khal le nazi 2, 3 a rei ṭheu, a kut a na tuk bang zetin cuih a kut ke ihsin thi a suak ṭheu tikah a kiangkap ih kilkhawitu pawl khal in an tuam hlawm ih, cuih pawa tete thi a tangmi tivek khal le kan va zoh ngah. Padre Pio ih a tokham, cuih sin khuk a bilnak le thla a camnak le misa a tuah ṭheunak cabuai rori ah kan Kawlram ihsi a va fehmi minung fara pariat in misa tuahnak kan van nei ih, thin a thir dukdau thei rori, lungawi um zet, huham um zet ih anih hi AD 1817 ah a rak suak ih 1968 ah a thi. 1968 cu kan suah hlan te, kan tubai te ti theih si. Ih anih hi hminthang zet, amai ruangpum hi hmun hnih tivek ah tla an rak hmu ṭheu. Hmun hnih ah a ṭhek aw thei. Ih sual thlah caan khal le ni khat ah nai 12, 14 cutin rei pipi zapi hrangah a rak totu mithianghlim tla a si ih, amah ih biakinn te cu anmai um lai cu rak fate nan cutawk hmun ih feh hi minung kan tam tuk tikah kumtin kumtin si tikah biakinn tumpi a kiang khalah an sak sal. Ih cutawk hmun khalah zan khat kan va riak ngah ih ni khat kan um ngah. Lungawi um zet. Ih Kawlram ah tluang ten kan ra tlung sal ih, Nu Mary umnak Lourdes khua tla ka thleng ngah, cun Pope Leo ih umnak Vatican le Rome tla ka thleng ngah. Cuih sin tutiang a ruak a ziam lomi, a ṭoih lomi Padre Pio mithianghlim hnenah tla kan va leng ngah tikah, tuih kan khualtlawnnak hmuahhmuah cu kanmai pumpak hrangah siseh, pawlpi hrangah siseh, manhla tuk, a sunglawi tuk. Kan lungkim zet, kan diriam zet, lungawi thatho tein kan khualtlawnnak kan bang nain a hmun kan thlen cun kan bangnak hmuahhmuah cu lungawinak le hnangamnak in a khat, a let aw sal. Ih pawlpi zate, a rak zohtu le rak ngaitu nan zate par khalah kum 2025 Jubilee ih thluasuah pumsa hrang le thlarau hrang nan zate parah famkim tein thleng hram seh tiah thlaza ka lo camsak si, tampi ka lungawi.